Коьрте йогӀучу вочу ойланех шеконаш а хуьлий, уьш кхин тӀе а кхиа а йой, еста йо стаг шен кхетамехь. Царех куьцашший, цхьа а бух боцу кхерамшший хуьлу, цхьаъ ду а моьттуш. Иштта, пхенаш чухула лелаш долчу цӀийнан тулгӀенашца даге и вон хаамаш кхочу. Тешар гӀеллой, дог духу, дог доьхча, дегӀ духу, дегӀехь долу доьналла хаба а хабаш. Арахьа хӀума а хила а ца хуьлу кхера. И дерриг коьртехь хуьлу. Деккъа моттарш хуьлу уьш. Стаг ша-шена беш бала бу и. Ша шена дуьхьал шен мостагӀчунна гӀо дар ду и. Ойланаш а ду цхьа догӀмаш, шайн гӀора а, шайн тулгӀенаш а йолуш. Вочу ойланех вон лазарш, вон цамгарш ма-хиллара, иштта дикачу ойланех дарба а долу.